Кыратык нук гынан ыллым, түһээн Ленаны уонна кинини көрдүм. Төрөөбүт Сахам сирин ахтабын даҕаны, билигин инники кирбиигэ барабын. Эн сахаҕын дуо? Кэпсиэ. Оо, хайдах курдук үөрүүлээҕий, кэрэний, фроҥҥа саханы көрсөр, сахалыы тылынан саҥарар. Бу биһиги саха уолаттара, ыраах Лена уолаттара, Европ, ыраах Европа хонуутугар кэлэн, киһи аймаҕалар өстөөҕүн Ийэ дойдубутуттан ыраастыыр улуу охсуһуу буойуттара буоллубут. Бу биһиги, саха уолаттара, советскай дойду араас тылынан саҥарар араас омуктарын биир сылга, биир дьолго түмүллүбүт тимир колоннатыгар холбостубут. Ахсынньы тымныытыгар сиргэ хоннохпуна, атаххын илиигин онно үлүппэтэххинэ, булчут быһыытынан сылгын таптаххына, хайыһар кэтэн халыйан истэххинэ, оччоҕордук өйдүүгүн, эн сахан сирэ эйиигин сатаан ииппитин. Тоҥон-тоҥон баран итии миини истэххинэ, хоргуйан баран минньигэс килиэби сиэтэххинэ, атаакаттан ыстыыгын бүтүн таҕыстаҕына, Суумкаҕар саппаас ботуруоннаах буоллаххына, оччоҕо ордук өйдүүгүн, эн төрөөбүт дойдун, бараммат баайын улуу бэйэтин. Өлөн эрэр чугас доҕорун өрүһүйдүөн хаһытаатаҕына, тулаайах оҕоҥ синиэлин таллаҕыттан тутуһан туран ытаатаҕына, оччоҕо ордук өйдүүгүн, өстөөх өлөрүү хайҕал дьыалата буолар. Хараххар киирэр туустаах көлөһүҥҥүн синиэлиҥ сиэҕинэн илгэн кэбиһэ-кэбиһэ, Бииртэн биир граната элитэн истэххинэ, бииртэн биир өстөөх сууллан түстэҕинэ, оччоҕордук өйдүүгүн, ийэ дойдугар иэскин төлөөн эрэргин. Охсуһуу хонуутугар табыллан оҕуттаххына, бэйэҥ хааҥҥыттан хараҕын ииттэҕинэ, түлэй-балай түһэн сыттаххына, өлүү тымныы илиитэ тыыҥҥын тууйдаҕына, оччоҕордук өйдүүгүн, Олох үчүгэйин, күн сырдыгын үтүөтүн. Барыһын сыллан кэлэн, бааскын саба баайдаҕына, булдьаҥнанан, уот быыһынан эйигин сүгэн таһаардаҕына, оччоҕо ордук өйдүүгүн, доҕордоһуутугун доҕор диэн кимин. Кыайыы музыката ньиргиччи таһаатаҕына, кыһыл былаах хамсыы турдаҕына, кыргыттар үөрбүт харахтарын көрдөххүнэ, оҕолор кэрэ күлүүлэрин иһиттэххинэ, оччоҕордук өйдүүгүн, тохтубут хаан туһата суох таах хаалбатаҕын. Кыайыы! Бүтэһиктээх кыайыы! Оо, төһөлөөх үөрүү, төһөлөөх дьол баарый бу биир тылга? Күүппүт күүтүү, эрэммит эрэл, дьол бу буолар. Фронтовик доҕорум, өйдүүгүн, эн биир уулаах окуопаҕа сытан, утуйбакка да сылдьан бу күнү ахтарбытын, саныырбытын. Күөрэйдэ күүппүт күммүт, кэллэ кэтэспит кэммит. Уулаах окуопаҕа сытан, утуйбакка да сылдьан, Ийэ дойдум дьолун иһин, эрэйдэммитим иһин. Син биир этиэҕим, сирдээҕи дьолу билэбин диэн. Көстөр айыым сырдыгыттан, көҥүл айыым сырдыгыттан, көҥүл олохтон арахсаммын, сарсын тахсар күн иһин. Син биир этиэҕим, сирдээҕи дьолу билэбин диэн. Атаҕы тэҥнээн хаамар аналым быстыбытын иһин, мас баттыктанан барар-кэлэр буоллахпына, Син биир этиэҕим, сирдээҕи дьолу билэбин диэн. Буойун ааттанан охсуһууга босхоҥ доҕолоҥ буолтум иһин, көмүскээбит көҥүл көмүһүм күн буолан күндээрэр буоллаҕына, Син биир этиэҕим, сирдээҕи дьолу билэбин диэн. Аалай хааным тохтубута Россия дохсоҕонуутугар, кыыл төлөн, сибэкки буолан, кыыһа үүнэр буоллаҕына, Син биир этиэҕим, сирдээҕи дьолу билэбин диэн. Үөрэх курдук мин бэйэм олохпор үчүгэй суол да буоллаҕына, үөскээбит Ленам биэрэгэр үөрүү иһиллэр буоллаҕына, Син биир этиэҕим, сирдээҕи дьолу билэбин диэн. Эрдэ кырдьыбыт иһин кырдьыбат, эрдээх саллаат сүрэҕэ тэбэр буоллаҕына, сааспын сэрии сарбыйбытын иһин сардаҥалаах күн тыган турдаҕына, Син биир этиэҕим, сирдээҕи дьолу билэбин диэн. Ама ким сүрэҕэ үөрбэтий, ама ким эмэгэйбэтий? Өлүөхпүт суоҕа, өргөйүөхпүт, өстөөхпүтүн өһөрүөхпүт. Умсуохпут суоҕа, олоруохпут, уйгубутун тускулуохпут. Уруй буоллун улуу, тускул буоллун дьоллоох.